şöyle. Bazen fazla kilolardan, sigara kullanımından, bazense burun tıkanıklığı sebebiyle horlama problemi yaşanabiliyor. Uyku sırasında yutak bölgesinde yumuşak damak, küçük dil ve bademciklerde oluşan gevşemeyle birlikte bu bölgedeki yumuşak doku solunuma bağlı olarak titrer. Titreşimin etkisiyle yumuşak dokunun çıkarttığı ses horlama olarak tanımlanır. Horlama hem horlayan kişinin hem de yatağını paylaştığı kişinin, hatta horlamanın şiddetine göre aynı evde bulunan kişilerin uyku kalitesini düşürür. Horlama sorunundan şikayetçi milyonlarca insan var. Kulak burun boğaz uzmanı yardımcı doçent doktor Ömer Faik Savun, horlama sorununu bitirecek bir yöntem olduğunu belirtti. Horlamanın iki tane problemi var. Bir tanesi sosyal hayatı etkileyen problem, bir de horlayan kişinin sağlığını etkileyen problemler. Sosyal hayat etkileyen problemler çünkü bir ses çıkartıyor, bir gürültü var. Tatilde istenmeyen arkadaş oluyor, aynı odada kalmak istemiyorlar. Özellikle evli ise eşler arasında yatakları ayırma, başka odada kalma gibi durumlarla söz konusu oluyor. Ki başka odaya geçse bile bazen diğer odalardan bile bu horlama sesi duyulabiliyor. Burada sağlığı etkileyen en önemli problemler hastanın sadece horlaması değil, uyku apnesi de varsa, yani sabah kalktığı zaman artık yorgun kalkıyorsa, her an böyle bir yerde otururken, bir toplantıyı dinlerken uykuya dalma hareketi varsa bu hastalarda artık uyku apnesi var demektir. Bu hastaların da büyük bir kısmında kilo olayı söz konusu, kısa dar boyunlar söz konusu, yatma pozisyonları, sırt üstü yatma gibi durumlar bu olayları tetikleyebilmektedir. Özellikle sosyal hayat çok önemli bir durum arz etmektedir. Özellikle ileri toplumlarda bir boşanma sebebi horlama. Çünkü horlayan kişi eşiyle yatağını ayırmakta, horlayan kişilerde, uyku apnesi olan kişilerde sabah yorgun kalkmakta, vücutta konsantrasyon eksikliği olmakta ve yorgun bir vücutta cinsel hayatı da bozmakta ve böylece eşler arasında ileri seviyedeki toplumlarda gerçekten boşanma sebepleri arasında ön sıraya çıkmak durumuyla karşı karşıya kalınmıştır. Sağlık açısından da kişinin yorgunluğu, kalp durmaları, kalp bozuklukları gibi birçok hastalığı beraberinde getirmektedir ve bunun mutlak surette tedavi edilmesi lazım. Yani erkek adam horlar diye bir olay söz konusu değil çünkü 4 erkek bir kadın horlama oranı söz konusudur. Burada tedavisi de var mıdır? Vardır. Hafif tiplerde kilo verme, yatış pozisyonu değiştirme gibi tedaviler, orta seviyede cerrahiler olabilmektedir. Nedir? Damağı yukarı doğru kaldırma. Biz burada kesme işlemi yapmıyoruz. Damağı radyofrekans da yapıyoruz. Narkoz altında oluyor ama 4-5 dakikalık bir işlemle bu olay düzelebiliyor. 2-3 ay içerisinde damak yukarı doğru çıkıyor ve böylece hastanın horlaması, uyku apnesi rahatlamış olmaktadır. Bazı orta ve ağır tiplerde de CPAP dediğimiz, gece yatarken burundan maskeyle uyuma dediğimiz bir tedavi şekliyle de yine bu uyku apnesi ve horlama çözüm olmaktadır. Uyku apnesi olan hastaları, horlayan olan kişileri bir an önce tedavi yaptırmalarını tavsiye ediyorum. Bu çok önemli bir konu. İstersen kamera